Usathana. Ngoyena mntu silwa naye lo uSathana, unamandla. Kudala ekho, thina siyafika. Cinga ke ngoku xa kuthiwa indalo, isayensi iqikelela uba ina-14 billion years ikhona indalo. I-creation ke ngokutsho kwesilungu, indalo. Xa ndithetha ngendalo, ilanga, iinkwenkwezi, iinyanga, amafu, isibhakabhaka, umhlaba, iintaba, imithi, ingca, abantu, izilwanyana, iintlantsi neentaka. Indalo. Kuqokelelwa ukuthi ina-14 billion years. USathana ke yena uphi kuloo ndalo? Ukhona, ukhona, ukhona kuloo ndalo. Mhlawumbi naye una-14 billion years, kodwa andinabunyani, andifuni umpromowutha, andifuni uxoka njengaye, andifuni ukuthetha izinto njengaye. Kodwa ke apha emhlabeni abantu bazawuyingqina le nto. NguSathana kuphela ongazuyingqina ngokuyazi uba yinyani, ngoba akahlali enyanisweni. UYesu wasixelela ngayo ukuthi xa esuke exoka uzithethela okukokwakhe, akayithethi inyani, kwangaphambili zange wahlala enyanisweni. Usisibulala mntu nolixoki noyise wamaxoki. Inyani ayikho emlonyeni wakhe, akamfuni futhi nothetha inyani, ngoba kuthiwa nabani na oxokayo usuka kuSathana, ngunyana kaSathana. So uSathana lo unawo amandla, kufuneka silwe naye, kodwa unawo amandla. Khawundixelele, njengoba ke siqikelela mna nawe ukuthi uSathana una-14 billion years, wena unangaphi? Wena una-500 mhlawumbi, okanye una-200 years? Awunayo, awuna-200, mncinci. Kodwa yiva ke ngoku, kuthiwa yilwa nalo mntu. Ewe kaloku asilwi nanyama nagazi, silwa namagunya obumnyama weli hlabathi. Asilwi nabantu, asilwi neepolitiki nemibutho namazwe, ha-a, silwa noSathana neengelosi zakhe, iidemoni. Ya, nabantu bakhe, abalandeli bakhe. Ngoba kaloku xa sube sisiliswa uThixo waba bantu, aba bantu abazuyithanda loo nto leyo. Bakhona abantu ongeke uthethe phambi kwabo bemamele, uthethe imisebenzi kaSathana uba mibi, bangakutyurhwada. Zikhona iinkolo nezinto ezikaSathana, abantu bazigonile, bayazithanda. Once uthethe ngazo, xabene, xabene. Ayikabi loxesha kum uba ndizibalule uba zintoni. Mhlawumbi xa uThixo ethanda, uThixo uzawundivumela ndiyithethe loo nto, ngoba nokuthetha apha kule vidiyo andifuni uxoka. Ndityiwa sisazela, andisazi uba sesantoni. Ndiyoyika nje ukufeyisa abantu emhlabeni ndibaxelele le nto. Bambi bafundile kunam, bambi bayayazi kakhulu iBhayibhile kunam, bambi bayazi kakhulu kakuhle ngokuchanileyo ukogqitha mna yonke le information ndiyithethayo. Xa benondibuza ndingaxaka ukubaphendula kwezinye izinto, kodwa ndiqinisekile ukuthi abathobekileyo bazawuyiva inyani kaThixo. Incwadi yeMizekeliso sahluko 8 ndiyayithanda xa ithi ubulumko buyakhwaza. Kukho ivesi endiyithandayo phaa xa usehla, mhlawumbi kuvesi 2 or 3, ithi ndigwaza ndibhekisa kumntu wonke. Tsho njalo incwadi kaSolomoni, Proverbs chapter 8, maybe verse 3. Ndikhwaza ndibhekisa kumntu wonke. Ndiyayithanda laa vesi. Xa ifika phaa kwiivesi ezimbini zokugqibela, uvesi 5 no-6, ithi Nabani na ondifumanayo ufumene okukholekileyo kuYehova. Ondithandayo uza kufumana ubomi, ondicaphukelayo uyazenzakalisa, uthanda ukufa. Imizekeliso 8 verse 35 no-36. Ubulumko buyakhwaza ke, kanti ke kwakuloo vesi ke, kwakuloo chapter uvesi 16 uthi, izikhulu zigweba ngobulungisa nje, ndim lo. Ubulumko. Xa kuthethwa ngomntu olumkileyo eklasini, olumke phi? Eklasini. Emfazweni, emajonini, emkhosini, xa kuthiwa heyi ubani, nimmamele ubani, ubani sisilumko. Ulumke phi? Nakalumkanga eklasini, ulumke phaa emfazweni kaloku. Kodwa eBhayibhileni, ndixeleleni ke, eBhayibhileni xa kusithiwa umntu sisilumko kuthethwa njani? Kuthiwa sisilumko ngantoni? Asithethi uba uyakwazi ukondlula okanye uyakwazi ukondlala, uyakwazi uhlamba izitya or uyakwazi ulungisa imoto. IBhayibhile ayithethi ngaloo mntu. Or uyakwazi ukwakha, uyakwazi ukhumsha, ungugqirha, uligqwetha, uyimisi, uyinesi, ngunontlalontle, ulipolisa. Akuthethwa ngaloo nto eBhayibhileni xa kusithiwa umntu sisilumko. Isilumko ngumntu omazi uThixo, omoyikayo, ngokutsho kweziBhalo. Uba uyamoyika uThixo, qiniseka, ndiyakuxelela, usisilumko. Akutsho mna, kutsho uThixo. Usisilumko uba uyamoyika uThixo, usisilumko ukogqitha uSathana. USathana mdala kuwe nje, kodwa uyamogqitha ngoba wena usisilumko. USathana sisidenge, sisidenge uSathana, udelela uThixo emazi. USathana uyingelosi kaloku, ezazi izinto esingenakuzazi thina njengabantu. Unayo ne-experience laa mntu lwa. Mhlawumbi laa mntu lwana umazi ebusweni uThixo. Thina yintoni esiyaziyo? Asazi nobhontsi wakhe, asimazi. Nditsho sesiyifunda iBhayibhile, asimazi. Cinga ukuthi uSathana umdala kangakanani kuthi, ngokuphindaphindwe kangaphi, kanintsi. Okokuqala awunova kuthiwa nanku uSathana uyancwatywa ngapha uswelekile. Bangaphi abantu bethu abangcwatywayo beswelekile? Abantu. Yiva laa mntu kuthiwa ulawula lonke ihlabathi lona. Akuthiwa inxalenye yalo uzama ukuyilawula, akazami, uyalilawula. UYohane, First John, uYohane wokuqala, sahluko 5, chapter 5, verse 19. Ithi ihlabathi lilawulwa nguSathana. Ulawula phi wena? Ulawule eSouth Africa? Ulawule elalini? Uba ulawule eSouth Africa, uSathana uyakugqitha. Akalawuli eAfrika yena, ulawule emhlabeni. Uyabo? Ya, andimncomi. Ndizama ukubonisa ukuthi unawo amandla. Singaxoki sithi uSathana akanamandla. Akanamandla entweni. Entweni. Masiyicacise entweni. Wabona uba uyayicacisa? Inene, ingacaca. Kodwa xa ungayicacisi, ifana nomntu obhudayo. Xa usithi uSathana akanamandla, hey, uSathana akanamandla. No, unawo awokulahlekisa, awokubulala, awokuqhatha, unawo. Lisele elikhulu negqwirha elikhulu uSathana, ngumthakathi omkhulu, abekho abathakathi ngaphandle kwakhe. Oyena mntu uthakathayo nguSathana, ngumthakathi, ngumbulali, lixoki, ngumkrexezi, ngumhenyuzi. Wonke amagama amabi ngawakhe. Yinyoka uSathana. Xa sube. Abantu besithi unguSathana, usube wenze into embi. Andiqondi ukuthi abantu apha emhlabeni bakhe batsho emntwini ukuba unguSathana engenzanga nto imbi ihambisana naye vele uSathana. Uba uthethile okanye wenzile kuthiwa uyinyoka, uyinja, unguSathana, usube wenze ubusathana vele. Beyikholelwa bengayikholelwa abantu emhlabeni iBhayibhile, beyiyazi bengayazi, bayamazi uSathana uba ngumenzi bubi, ngoba inoba ngumntana owenze into embi or ngomnye umntu, uyamxelela uba unguSathana wena. Ngelinye ixesha ayikokuthuka qha, kukuba uyamxelela uba wenze ubusathana. Onobulumko ke uye adane xa umbiza ngoSathana, ngoba iyafika engqondweni ukuthi uSathana andimelanga ndibe nguye, fanele ndiyilungise le nto, andifanelanga ndibe nguSathana. So utsho ukuthi funeka ndilungise le nto ndize ndiyeke uba nguSathana. Andifuni nam uba nguSathana, andifuni. Uba kungenzeka kwezi zinto ndizithethayo kucace ubusathana, omnye makandixelele ukuthi hayi bubusathana obu, sibonisane izizathu mhlawumbi ezisuka ezibhalweni, ngoba iBhayibhile inosigayida. Asinawuqhekeka, simane uqhekeka siqhekeka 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 emhlabeni. Masithetheni sibonisane. Umthetho kaThixo nguwo wodwa osikhokhelayo, yindlu yekaThixo, ikhampani esiyisebenzelayo yekaThixo. So emzini kaThixo asingazibekeli imithetho, asingazithatheli imithetho ezandleni, kwilizwe likaThixo, endlini kaThixo. Kwaye ndisitsho, ihlabathi lelikaThixo, kodwa yena uThixo ngoku myekile uSathana alawule kulo. Ilizwi likaThixo iBhayibhile, uSathana uye afune nokulisebenzisa ilizwi likaThixo. Akasebenzisi ilizwi likaThixo, uqhatha abantu abangalaziyo. Lona akalisebenzisi, but uqhatha abantu abangalaziyo. Kufana nomntu ononxiba iyunifomu yamapolisa aqhatha abantu abangawaziyo umthetho wamapolisa. Noba unganxiba iyunifomu yamapolisa awungeke umqhathe umntu owaziyo umthetho wamapolisa, ngeke. Uza kuxelela ukuthi awulopolisa. Ebona uba unxibe iyunifomu akuxelele uba awulopolisa. Kanti nawo amapolisa sewunxibe iyunifomu, indlela othetha ngayo nendlela owenza ngayo aza kubona ukuthi hayi awulopolisa wena. Noba ungasheva ube mhle. Uba awulopolisa soze ungabonwa, soze ungabonwa. Ndizama ukuthi ke uSathana uzenza uThixo engengoThixo. Yes, apha emhlabeni nguThixo walapha emhlabeni, Thixo walapha emhlabeni, kodwa mnye uThixo, abekho babini. Akho Thixo kuphinde kube khona noSathana aphinde abe Thixo, abe nguThixo naye. UThixo mnye, mnye uThixo. Igama elithi Thixo lithetha umntu omkhulu ongenaye olingana naye okanye ofana naye. USathana uza kubulawa kungekudala nguThixo. Ibiphi ke into yoba unguThixo uSathana? Andithi uThixo ofileyo? UThixo wethu akafi. Into yoba kuthiwa nguThixo kaSirayeli yinto yakudala leyo. Phaa kuMateyu 6 mhlawumbi phaa kuvesi 9 uYesu usifundisa indlela yokubiza uThixo, othi masithi Tata wethu. Uba usathi Thixo kaSirayeli, Awufuneka uyiphucule, uphucule, yes, phucula, phucula indlela yokuthandaza. Sambiza uThixo ka-Abraham. Ayisosono kona, kodwa ingathi uyatraya, uyalibazisa. Indlela e-straight, tata wam, Thixo wam. Indlela enyanisekileyo yokuthandaza uThixo kukuthi umxelele inyani, uthethe inyani. Thetha inyani. Ukuthetha inyani ke kukuthandaza ngomoya. Kuthiwa uThixo ngumoya, lowo omthandazayo makathandaze ngomoya. So uThixo uyakuva xa uthetha ngomoya. Kukuthini ukuthetha ngomoya? Thethe ngokunyaniseka. Xa kukho into ofuna ukuyithandazela, thandaza ngokunyanisekileyo. Cela into oqinisekileyo ngayo, efanelekileyo phofu. UYesu noStefano, uYesu uthe xa ebethwa ebulawa ngoonyana bakaSathana, naye uStefano uthe xa ebethwa ebulawa ngoonyana bakaSathana, wathandaza ngokusuka entliziyweni uYesu wathi, wathandaza ngenyani wathi, Thixo, ndicela ungasibaleli kubo esi sono. Baxolele obu bubi ngoba abayazi le nto bayenzayo. UYesu ebenyanisekile, eqinisekile ukuthi abayazi nyani le. Abayazi aba bantu. Ewe, bamvisa ubuhlungu kodwa abayazi le nto. Eyona nto ingamandla kukuthi wenze isono usazi na okanye ubungayazi. Xa ungayazi, uThixo ugweba ngobulungisa. Yiva uYesu uthini. Ulinganisa utatakhe ngokugweba ngobulungisa. Kaloku uYesu ebenelungelo lothi, Thixo ndithethelele, phindisa. Njengoba uthe masingaphindisi, mayibe nguwe oba nomsindo, phindisa Thixo. Wayenelungelo lokutsho. Then ke ngoku uThixo wayenoyenza into afunayo ukuyenza. Vele uThixo uyafuna ukuphindisa kubabulali bakaYesu. Uyafuna ukuphindisa kubenzi bubi apha ehlabathini. Uyafuna. Eleke kusenzeka ubenzi bubi, uThixo uyafuna ukuphindisa. Uyafuna uba nomsindo. Uyafuna. Mhlawumbi uyandibuza uba unqandwe yintoni. Mhlawumbi uyandibuza uba umeleni. Ngumbuzo omhle. Uyafuna ukuba nomsindo kodwa unqandwe yintoni? Ulindeni engabi nomsindo nje? Mandiyiphendule kakuhle. Wena since wazalwa zange wenze isono.